Hoy voy a enseñarte 4 ejercicios para mejorar el dolor de mandíbula o bruxismo, que para el que no lo sepa es cuando apretamos los dientes de manera involuntaria mientras dormimos. Hola familia, soy Rob Bautista, osteópata, y he creado este vídeo con el fin número 1 de ayudaros a mejorar el dolor y la salud de manera natural. Por si no lo sabías, cada domingo subo un nuevo vídeo con ejercicios, automasajes y explicaciones para las lesiones más frecuentes. Suscríbete si no quieres perderte ninguno. Algunas personas a veces dudan si están sufriendo bruxismo o no, porque por ejemplo fueron a su dentista y le encontraron que tenían desgaste dental en alguna de sus piezas. El síntoma más común que suele padecer la gente que tiene este tipo de problemas es notar dolor y tensión en la parte lateral de la mandíbula, especialmente al levantarse. Incluso hay algunas personas que notan cómo cuando se ponen tensos durante el día también tenemos esta costumbre de apretar la mandíbula de manera involuntaria. Ahora vamos a pasar directamente con los ejercicios. El primer ejercicio que vamos a realizar es un estiramiento para los músculos laterales de la mandíbula. Es muy sencillo de realizar. Lo único que vamos a tener que hacer es abrir todo lo que podamos la boca durante al menos 20 a 30 segundos de esta manera. Voy a mostraros una visión lateral para que podáis ver mejor cómo se realiza este estiramiento. Simplemente vamos a abrir la boca todo lo que podamos. Además, podemos añadir un mayor estiramiento añadiendo nuestras manos en los laterales de la cara. Si utilizas las manos, vamos a ir a la vez que apretamos un poco hacia adentro, deslizando hacia abajo para fomentar el estiramiento y además añadir un pequeño automasaje. Lo normal, si lo realizamos correctamente, es que podamos sentir cierta tensión de estiramiento en la parte lateral de nuestra mandíbula. Podemos realizarlo durante 20 a 30 segundos y al menos 3 repeticiones a diario. Este ejercicio lo recomiendo con frecuencia en consulta y las personas que sufren dolor de mandíbula me comentan que suele ayudarles bastante con el dolor. Además, puedes realizarlo prácticamente en cualquier parte y en un periodo de tiempo bastante corto. El segundo ejercicio que quiero enseñaros es una movilización general de la mandíbula. Lo que vamos a hacer va a ser llevar nuestra mandíbula primero hacia la derecha, luego vamos a llevarla hacia adelante y por último hacia la izquierda. Volveremos a repetir iniciando el movimiento por el lado derecho. Voy a hacerlo una vez con vosotros para que sepáis cómo hacerlo de manera correcta. Lo primero, llevamos nuestra mandíbula hacia el lado derecho. Ahora desde esa posición vamos a llevarlo hacia anterior. Desde esta posición relajaremos y lo llevaremos hacia la izquierda. El movimiento completo debe parecerse a algo como esto. Cada vez que terminemos una vuelta completa, vamos a considerarlo un ciclo. Debemos hacer 10 ciclos y al menos 3 repeticiones. Nos va a preparar para realizar los ejercicios posteriores. Si te está gustando el vídeo, regálame un buen like, déjame en los comentarios si te animas a realizar estos ejercicios y qué tal te está yendo, si te ayudan o no. E incluso puedes dejarme si te gustaría que hiciera un próximo vídeo con automasajes y ejercicios para alguna lesión específica. El tercer ejercicio es una movilización
pero más específicas sobre el movimiento lateral de la mandíbula. Vamos a empezar llevando nuestra mandíbula hacia la izquierda y derecha. Vamos a intentar meterle un poco de dinamismo, pero es muy interesante que estos ejercicios los hagamos lentamente. Así vais a notar casi con seguridad cómo en vez de tener un movimiento a la hora de desplazarse lateralmente libre y fluido, lineal, lo normal es que te vaya como dando tirones, digamos, en el movimiento. Incluso probablemente lo podréis notar en mí. Debemos llevar la mandíbula 15 veces a cada lado y repetirlo al menos 3 veces al día. Si practicas durante al menos un mes este tipo de ejercicios, sentirás como poco a poco el movimiento de tu mandíbula cada vez es más fluido y se mueve con una mayor libertad. El cuarto y último ejercicio es una movilización antero-posterior. Lo que vamos a hacer va a ser llevar nuestra mandíbula hacia adelante y luego a la hora de llevarla hacia atrás vamos a combinarlo con un movimiento de meter el mentón hacia adentro, ya que no podemos llevar la mandíbula hacia atrás de manera voluntaria. Vamos a realizarlo de esta manera. Vamos a realizar este movimiento 15 repeticiones hacia adelante y hacia atrás y por lo menos 3 veces al día. Es muy normal que, como te comentaba en el ejercicio anterior, si lo hacemos de manera lenta y progresiva y prestando atención, notemos como el movimiento es un poco brusco, digamos, va a tirones y le falta fluidez. Con la práctica todo esto mejorará considerablemente y esto se va a traducir en una mejora del dolor a largo plazo. Tengo preparado un nuevo vídeo con automasajes para la mandíbula que subiré el próximo domingo. En cuanto lo haya creado definitivamente, pondré el link en la descripción. Si combinamos los ejercicios de estiramiento y movilizaciones de este vídeo con un buen automasaje, vamos a conseguir mejorar sus efectos. Bueno, familia, hasta aquí llega el vídeo de hoy. Espero que estos ejercicios os ayuden a mejorar la tensión de la zona de la mandíbula. Muchas gracias por vuestro tiempo y nos vemos en el próximo vídeo.